Kpop welcome back di channel kesayangan kalian. Kpop kedekatan Kim Soyun dan Kim Jiwon lagi hangat dibahas loh. Tahu nggak sih, mereka diduga melakukan love Instagram. Kim Soyun mengunggah foto dengan pose yang mirip gaya Kim Jiwon. Gimana? Sama kan posenya? Waduh, ada apa nih sama mereka berdua? Gak rugi dong, fans ngesipin mereka selama ini. Langsung deh foto tersebut dibanjiri komentar positif dari fans Kalian ikut ke Min juga gak nih? Ceritain dong ke Mimin Mimin sih setuju banget kalau sampai jadian beneran Gak tau deh kalau kalian Menurut Mimin, vibes mereka tuh beda kayak kapal yang lain Apalagi umur Mas Omen tuh emang udah mateng banget buat jalin hubungan yang serius Nah, karena fotonya rame dan viral, Mas Omen foto itu di akun Instagramnya nih Kepopnesia. Ya kenapa dihapus sih? Takut banget ya, ketahuan fans. Eits, meskipun dihapus, para fans udah sigap nyimpen foto itu. Fans emang selalu gercep dalam hal apapun deh pokoknya. Kalian juga kan? Kpopnesia selain love Instagram, ada beberapa hal terkait dugaan dating Masomen dan Mbak Jiwon. Berikut udah mimin rangkum faktanya. Yuk deh langsung aja Yang pertama pakaian yang sama Mereka memakai baju kotak-kotak, jaket jeans, dan pakaian hitam putih yang sama saat acara fan meeting Ya meskipun waktunya beda, tapi ini bikin fans curiga dan tambah yakin kalau mereka lagi dating Gimana? Sama kan pakaian mereka? Ilmu cocok logi netizen emang top banget deh, gak ada yang ngalahin. Kalian sering cocok logi gini gak? Ceritain dong ke Mimin di komen. Berikutnya, acara fun meeting. Gak cuma pakai baju yang sama nih k kalau kalian perhatiin, Jiwon dan Soyun bikin acara fanmeet di Jakarta dalam waktu yang berdekatan. Jiwon menggelar acara fanmeet di Jakarta 31 Agustus 2024, sementara Soyun tanggal 7 September 2024. Wah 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 wah. Ada apa nih sama mereka? Kayaknya dating beneran deh ini. Iya enggak? Selanjutnya, kalung yang sama. Kpopnesia di foto masomen yang dihapus ini Dia pakai kalung putih bentuk salib kayak gini Nah, kalau kalian ingat di Queen of Tears Jiwon pernah pakai kalung yang serupa Gimana? Hampir sama kan? Berikutnya, bodyguard Kim Soyun Saat Jiwon di bandara, dia dapat pengawalan Tapi ada yang aneh nih dari pengawalannya Iya, ajusi ini nih Fans ingat kalau dia itu bodyguardnya masomen Lihat aja, ini tuh orang yang sama kan? Yang jadi pertanyaannya, kenapa Ajusi ini tiba-tiba ikut ngawal Mbak Jiwon di bandara? Gak mungkin kan dia ngawal Jiwon tanpa perintah? Aneh banget gak sih? Apa ini salah satu bentuk rasa sayang dan peduli somen ke Jiwon demi keamanan pujaan hatinya itu? Berikutnya tanda belang di tangan yang sama, Topik ini viral di komunitas fans. Iya, tangan kiri Kim Soyun dan Kim Jiwon kelihatan garis belangnya di k -popnesia. Waduh, mereka ini benar-benar bikin fans keluarin ilmu cocok loginya deh. Dalam foto, Soyun dan Jiwon punya garis belang bentuk V kayak gini nih, di waktu yang sama juga. Gimana menurut kalian? Sama kan belangnya? Fans menganggap ini tuh bukan sekedar kebetulan doang. Garis belang ini muncul karena sarung tangan golf. Sekedar info nih, Jiwon tuh orangnya introvert, sering ngabisin waktu di rumah. Sementara Somen punya hobi main golf. Hal ini nih yang memperkuat dugaan Somen kencan sama Jiwon. Udah deh, cepetan umumin dating aja daripada fans terus cocok lagi gini. Iya enggak? Pasti didukung 1000% dah sama fans kalau jadian k ya, berikut berita dating Kim Soyun dan Kim Jiwon. Dari sederet hal tadi, menurut kalian gimana nih? Mereka beneran lagi dating gak sih? Atau kalian punya dugaan lain? Share ke Mimin di komen ya. Kita doakan aja yang terbaik bagi keduanya. Dan kita tunggu kabar resmi dari mereka. Oke, okay, thank you for today. See you and bye-bye.